Ngumdlalo oqulunqwe ngamadoda aseVryheid kwangena eTsheni kwiphondo laKwaZulu-Natal. Lo mdlalo ufuna amadoda etshatshalazeni emane eqhwabana ngempama de kubekho intshatsheli eza kufumana amabhaso. Ezi zinto bazifake apha ezindlebeni abafana bazama ukungayiva kakhulu intlungu, ngoba kaloku xa uqhwatywe ngempama ingakumbi le iza endlebeni kuveske kukhale iintsimbi zobomi. Ngoku yiyo loo nto lamadoda efake ezi zinto apha ezindlebeni ukuba angaziva kakhulu iintlungu. Kucelwa amadoda awomeleleyo kuphela apha, kucelwa abantu bathambileyo. Kuthiwa uba uyazazi uyindoda ethambileyo ungakulinguze nokuza kule nto yakuqhwatywa ngempama udidizele uyowa phaa kuthi uvuka esibhedlele. Ndiye ndabuza la madoda ahleli apha, madoda lo mdlalo nenzayo umntu akazuba mhlawumbi iindlathi kwathini imihlathi mhlawumbi ishukume kwatsha kwacima. Wathi omnye ubhuti wathi akusakaza ngempama, mina akusakaza ngempama emane ndiphekuza. Ndathi andizulunga kulo umdlalo mna. Kuthiwa uba uyidelile indoda yiya naye etshatshalazeni iqhwabana ngempama, akufuna mntu ongusisi, kuthula kuthi cwaka kuqhwatywane ngempama qha de kuphume isikrokro esininaso. Lo mdlalo sithetha nje kuthiwa uzawunwenwela apha kweli phondo leMpuma Kapa, indawo yaseMthatha. Kuthiwa iyaqala kule mpelaveki sisuka kuyo. eBizana uyaqala ngenyanga yeSilimela, kwindawo yase-PSG uyaqala ngenyanga yeKhala, ngenyanga yeThupha bathi bakuTsolo, ngenyanga yoMsintsi bathi bazobe besengxi isixeko kwindawo yaseKing Williamstown, yaziwa ngeQonce ngoku. Kufunwa nje abantu abangoobhuti abakwaziyo ukuqhwaba ngempama umntu. Ukuba uyazaza ukwazi uqhwaba ngempama umntu ungakulinguzi apha, ngoba uyaba nomsindo uzibone sowulila untlempini ngawuphuma neglasi. Kuye kwaqweqwedisa kakhulu, kwathi abantu abangoosisi bangakulinge baze apha ngoba ngabantu abanamasikizi kakhulu. Kwiindaba zaseNBC kuChannel 841 ndinguMadam Speaker Dumbi-Nyeke, ndikwangena eTsheni eVryheid kwiphondo laKwaZulu-Natal. Ndisafuna ukuzoku-andastenda lo mdlalo.